May basa ti surat ni Juan. Kapitulo 1, uno agpatingga iti 13 a bersikulo. Iti natudingan nga inaken dagiti anak na. Uno, ti panglakayen isurat na iti napili nga ina ken kadagiti anak na. Isuda nga yatek apudno ket sanlang asyak no di pay ket dagiti suamin a makamo iti pudno. Dos, agapu iti pudno nga agtaeng kadatayo ket agyanto kadatayo iti agnanayon. Tres, adda kuma kada kayo ti parabor asi ken talna nga agapu iti Dios Ama ken ni Jesu-Kristo anak ti Ama iti puno ken ayat. Ti ayat a kinakabsat dagiti saan a puno a mamadto. 4. Agragsakak iti nalaos gapu ta nasarakak dagiti dadduma kadagiti anak mo a magmagnada iti kinapudno akasmet iti panangawat tayo iti bilin ti Ama. 5. Ket ita dawatek ken ka ina saan akaslay surat ko ken ka ti maysa a bilin a baro no diday di metlaing adda kadatayo nanipod idi damo nga gayan ayat tayo kuma. 6. Ket daytoy ti ayat a magmagna tayo kuma kas mayanurot kadagiti bilbilina. Daytoy tibilin kas iti nangegyo nanipod idi punganay a magmagna kayo kuma ken kuana. 7. Tado dagiti mga lilaw alimtuad ditoy lubong adida umanamong ani Jesu-Kristo imay a naglasag. Dayta ti mga lilaw ken iso ni Anti-Kristo. 8. Igagayo dagiti bagbagiyo tapno di kay kuma mapukaw dagiti banbanag nga inaramid tayo no diket awatan nyo kuma ti maysa a gungguna a nananay. 9. Siya sinuman a gumundaway ket saan nga agtalinaet ti sursuro ni Kristo awan ti Diyos ken kuana ti agtalinaet iti sursuro isumot laeng ada ken kuana ti Ama ken ti Anak. Yes, no adda umay kada kayo ket sana nga itugot daytoy a sursuro di kay awaten iti balayo ket di kay met kablawan. 11. Tati mangkablaw ken kuana mairaman kadagiti dakes nga ramid na. 12. Idinto nga do abanbanag nga isurat ko kumakada kayo jak kayat nga ramaten ti papel ken tinta ngem namnamaek ti umay kada kayo ken agsawak ti rupan-rupa tapno anay kumati rag-u tayo. 13. Dagiti anak tinapili a babayi agabsat mo kablawan daka